Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya 7 tarík Septembor 2023, bicíbbaror hóbor. 2016-2017 mazé Bormar hókumotor militari do NLD ye miriyóre Rohingyare koum hótom karwai, jenosaid gorí baade dhákor dec Bangladecor mazé toslak loti Rohingya ókkolore durai diyé dé, íninor bútottun 20,000 loti Rohingya ókkolore Bácan cóoror mazé ligiyé dé, e Rohingya íninolla buliyóre 3 miliyon Amerika dholarore modot gorí giyé buliyóre yó Bormalla ham gorí zade cántir torof loiyóre Nippon Foundation ukkara Y Sasakawa torofottún elan goijjé dé yó asé. Endilla Septemboror 5 taríkor hálotor mazé Miudo Dhahar mazé asé dé Bangladecor wangir tarawan gór asé dé, zennán Cék Hasinar gór asé, ennanor mazé Nippon Foundationor ukkara Y Sasakawa zaiyóre nize bade Cék Hasinar loi mocuwara goijjé dé, éçe hoiyé dé buliyóre yó hoiyé. Endilla Rohingyar mamalare yó cántir torof loi Cék Hasinattún hól gorí zaibolla buliyóre yó Cék Hasinaye ham gorí zar buliyóre yó Nippon Foundationore elan goijjé buliyóre yó hoiyé. Endilla Rohingya ókkolore ítarar zagat wafes dibolla buli ham gorí zadde ennanor fúañtiyana wafes dibolla duniyar decor mocuwara loi cántir torof loi ham gorí naiyanta fekwa dibolla buliyóre hoileyó Bormar hókumote honókkan maniyóre noiyédde hótolla buli Rohingya ókkolore wafes donnan Bormar mazé hál haliyot beca beci ocánti ódde ennanot dec duniyattún Rohingyar mamalare cántir torof loi hól gorí zaibolla buli Rohingya ókkololla perecani lager buliyóre yó Nippon Foundationor zimmadaror torofottún hoiyé dé yó asé. Endilla China, Bangladec, Borma loi miliyóre Rohingya repatriation gorá cúru goríbo hoddé hótolla buliyóre joldittú joldi Bangladece ham gorí zaibo buliyóre yó Bangladecor Prime Minister Cék Hasinar torofottún hoiyé dé yó asé. Wafes loi zaibo dé Rohingya éçe 3,000or bútottún Bangladece saran diyé dé éçe 1,000 loti foilla baró Rohingya Disemboror age Rohingyare wafes loi zaibar asé buliyóre yó hoiyé. Ennán óiye dé The Pinnacle Express, The Arakan Express News Report. 2017 mazé Bormar militari torofottún Rohingyare jenosaid gorí baade dhákor dec Bangladecot durai diyé dé lamba thaim dóri Rohingya ókkole zibon gorédde ítarare hár thaimor mazé Amerikar torofottún modot gorí zaibo buliyóre yó Bangladecot aiyóre foóñsi mocuwara goijjé dé éçe hoiyé dé yó asé. Endilla Amerikar naiyagare thana naiye zenin asé ítarar zimmadar ókkol loiyóre Bangladecot sófor óiye dé hál haliyotor mazé endilla Rohingya ókkololla buliyóre cántir torof loi modot gorí za tákibo buli hoiyóre yó mocuwarat boiccé buliyóre yó hoiyé. Endilla Rohingya 10 lak loti Bangladecor torofottún cántir torof loiyóre laikké dé e hótolla buliyóre Amerikar kuzulottún Bangladecor yó cúkuriya adai gorí baade Rohingyalla buli hár thaimor mazé Amerikar torofottún modot gorí za tákibo buliyóre yó hoiyé. Endilla Amerikar torofottún Rohingyalla 2017 lotiyóre endilla Rohingya óite endilla kissú elakar geramiya ókkololla buliyóre 2.1 biliyonor uore foijjonto modot gorí giyé buli Amerikar foundeconor torofottún elan goijjé dé yó asé. Endilla Amerikar torofottún Rohingyalla hár thaimor mazé bála disícon ekkán nelaibolla kucíc gorát táker buliyóre yó hoiyé. Rohingya wafes cántir torof loi hók loiyóre zaibolla dec duniyaittúno modot gorón saá buli Amerikar torofottún elan goijjé dé ennanor fúañtiyana Bangladecor torofottúno elan goijjé dé kiyó hoilé Rohingya ókkol Bangladecor zobinor uore 6 bosór furaiyé dé hótolla buli Rohingya ókkolore wafes donor mazé Bangladecor foóilla ham dé hótolla buli dec duniyaittún Rohingyar mamalar mazé cámil óiyore ham gorí zonnan beca beci zoruri buliyóre yó Bangladecottún hoiyé dé yó asé. Ennán óiye dé Bangladesh Report. Bangladecót aáiyoré foóñsiyóre dukkíta zibon gorédde éçiyar bútottun uggúa Ruáingar maiyafua zibár nam Rimas Kán maiyafua íbar zindehanir hotá óite índila Bormár decót tákiyoré zati decóitta ói accíl dé éçe hondila gorí soillíl dé enánor babote óite ehón thaimor mazé rifujir kempor mazé akká akki loiyóre zibon gorédde endin óite Ruáinga ókkolóttun ocántir zibon gorá foredde enánor babote The Arakan Express Newsor mazé turjumani ókkol diyé diyó asé. Endila ana tíng goijjé dé militari torofóttun Ruáinga ókkolóre endila becá-becí ocánti gorí accíl dé enánoddo honó thaimor mazé ana tíng gorí baade yó Ruáinga hoóde koum íbaré jenosaid aijjó gorát asé dé dahá zar buli Rimas Kán maiyafua íbar torofóttun hoiyé diyó asé. Endila din bodin Ruáingar zibonor mazé ocánti sámna gorá foredde é hotálla dú ana tíng goijjé dé militari torofóttun ocánti aijjó foijjonto gorédde é hotálla buli Ruáinga ókkolóttun perecanir sámna gorá forer buli yóre yó hoiyé. Ana tíng goijjé dé militari torofóttun Ruáinga hoóde koum íbaré lumi utte pimu gorí jenosaid gorí baade tapede Bangladecór mazé dura diyé dé Ruáinga ókkolóttun lamba thaim zori zibon gorá foredde ítararé wafes dakai aníbolla militari torofóttun 28 tarík Ogostor din fáisala goijjé dé yó asé. Endila militarir uore zimmadari adai gorédde U Ko Ko Hlaing hoóde íba dó Rakhine Pinir Arkanor mazé Wangrisu U Tin Hlaing hoóde íba loiyóre dó se kounsi apuaimu zenna dhathoiyaimu asé íba dó Bangladecór kissú kuzili loiyóre mocuwara goijjé dé yó asé. Endila Ruáinga hoóde ítararé wafes daki lizaibolla buli militari torofóttun fáisala goijjé buli 28 taríkor din elan goijjé dé yó asé. Endila Ruáinga ókkolóre wafes lizaibolla buliyóre militari torofóttun tóken goríle yó Ruáinga ókkolóre cántir torof loi lizaibolla dec duniyar modot zoruri óiye buli Bormár torofóttun hoiyé dé yó asé. Endila Ruáinga ókkolóre wafes lizaibolla buliyóre ehónor thaimot estop diyé dé kiyólla hoitó sailé Moka saikolon tuwanor zoriya lussanot foóñiccé dé Ruáinga índinolla yó modot gorí zaibolla buli militari torofóttun honókkan karuwai gorí nuaiyé buli yóre yó hoiyé. Endila Ruáinga hoóde ítara azadir sáte óite tákibolla óite elómor babote óite dabai ocúd goríbolla buli honókkan ezazot loi solafira gorí nofaredde hotálla buli perecanir sámna gorá forer buli Ruáinga somazottun hoiyé dé yó asé. Endila Septemboror 5 taríkot Emu hoóde enanot tren jon céwa zenar asé enanor mazé garí rastattún zadde Ruáinga tin zonoré Rocid Hamid 22 bosór, Sóiyodu 18 bosór, ar uggúa zennúa nam zahér nógoré, ítara tiní zonoré ehónor thaimot militarir hókumotottún garí rastattú zadde hálotot dóriyoré taráre kanuni sáza dibolla toiyari loiyé buli yóre yó hoiyé. Endila Septemboror 3 taríke házinnar thaimor mazé yó zomin tui kaákui nam Arfat hoóde íba Ringun musáfer ódde hálotor mazé Mebundang kai nangentak athor mazé bezal asé buli hoi dóriyoré Lawaka kanule aríyo gorí zaibar asé buli yóre yó hoiyé. Eddákottún Ruáinga hoóde koum íbaré repatriation goríbolla militarir torofóttun ham gorí zaibolla hoilé yó ana tíng goijjé dé militarittún Arkanor zobinor Ruáinga asé dé ítarar foijjonto aijjó ocántir sámna gorá foredde yó asé. Ruáinga ókkolóre wafes lizaibolla buli din bodin ham gorí zaiya kúaladde dahá zadde kiyólla hoilé Ruáinga ókkolóre wafes lizadde óile dec duniyattún kissú modot faibóde dahá zadde hotálla buli Ruáinga ókkolóre wafes lizaiya kúaladde ennán dahá zar buli yóre yó hoiyé. Ruáinga hoóde íba Bormár jenosaid háiya koum hísafe Ruáinga ókkolóttun full citizenship loiyóre wafes zaibolla Ruáingaye kucíc gorát tákedde hálotor mazé dec duniyar modot faibolla militarir torofóttun kissú Ruáingare repatriation goráiya kúaladde ennán dahá zar buli yóre yó hoiyé. Ennán óiye dé social media report. ASEANor torofóttun Bormár hókumotoré fañssán corot diyé dé, iínoré maniyoré nuaiyédde é hotálla buli militari hókumot endila 2021 mazé ASEANor húkara hísafe zimmadari adai goríbo dé, iínoré bad de félaiyé buli ASEANor torofóttun elan goijjé dé yó asé. Endilla ASEANor hókumotor hotá ókkolore military torfóttun maniyóre nuaiyódde hotálla buliyóre 2021 mazé April mazé ASEANor corot fañssanore diyé de eninore 3 bosór furar gai de aijjó foijjonto military torfóttun ASEAN corotore no manedde buliyóre yó ASEANor torfóttun hoiyé de yó asé. Endilla Indonesiar Jakarta hóde ére ASEANor boiçókot 5 tarikor hál haliyót goijjé de ére ASEAN boókkán decór zimmadar ókkol cámil óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecór torfóttun Ruáingar babote mocwara goijjé buliyóre yó hoiyé. Enán óiye de ASEAN report. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.